My he-boat. Oh, man. I'm sexy. Oh, yeah. And, hello. Spia red kite, Sony. Yn Bwchnant Garian. Anyway, beth yw'r wefan gyda ni heddiw? Trashloop.com. Mae'r wefan trashloop.com yn un arbennig i ddioddefwyr OCD yn ei mysg. Cewch o wefr ar rhyddad o roed sbwrio hwn y bin eto ac eto ac eto. Mae'n rhaid bod yn ofalus gyda'r bin bach dieflig yma, oherwydd yn fuan iawn, fenwch chi sylwi nad ydy'r ystafell byth yn lan. Neges bwerus iawn sy'n adlewyrchiad creulon ond teg ond byd am herffaith ni sy'n llawn rhyfel, newyn a dioddefaint. Reit, beth yw wedi wneud? Pigo papur fyny o roed yn y bin. Dragio mewn i'r bin. Mis i westi fan'na. Right o. Dwi wedi chwarae gemau gwaith.